Organizasaun Mundiál Komérsiu fó tempu tinan 7 ba Timor-Leste, hodi prepara rekursu no lei nune'e bele tuir padraun organizasaun mundiál. Hafoin Timor-Leste nia adezaun ba Organizasaun Mundiál Komérsiu iha loron 30 fulan Agostu tinan 2024, Organizasaun Mundiál Komérsiu fó tempu tinan 7 ba Timor-Leste atu prepara nia rekursu umanu no ekipamentu no estabelese lei sira nune'e bele tuir padraun organizasaun mundiál nian. Jorge Rui de Carvalho Martins, hanesan Koordenadór Jerál Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonomia, Turizmu no Ambiente hateten, nasaun membru seluk orgullu ho Timor-Leste nia progresu ba adezaun ne'e, maski Timor-Leste nia dezenvolvimentu la hanesan ho nasaun boot sira seluk. I ninia rekomendasoens mak ita kontinua moris hanesan ne'e, ita kontinua ita-nia be orgullozu sira, ita kontinua ita-nia matenek sira hanesan ne'e, para bele fulfill, bele atinje ita-nia mehi ita tama iha OMK ne'e, bele halo netik buat ruma ba povu ho nasaun ne'e. Para sira mós hakarak Timor ne'e iha ona merkadu ida ke estandariza. I ema bele hatene Timor ho dignu, Timor hamriik atu fa'an sasán ruma, sira hatene hamriik ho dignu, hamriik ho sertu. Iha lei ne'ebé mak sira ema labele hatún demais Timor. Ne'e mak sira mai, sira hakarak loos haree ida-ne'e, sira husu ba parseiru sira, embaixadór sira hotu atu kontinua suporta Timor ninia jornada ba pós-asesaun ne'e. Tanba sira haree iha sinál pozitivu katak nasaun ne'e sei hetan progresu di'ak ba oin. Enkontru nivel aas datoluk entre parseiru dezenvolvimentu iha Timor-Leste ne'ebé organiza husi Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonómiku diskute oinsá parseiru sira servisu tuir kondisaun realidade Timor-Leste nian, nune'e labele duni tuir tarjetu projetu husi parseiru dezenvolvimentu sira. Dilma Suzeti, Romaldo Neves, GMN.